kalyāṇaṃ āyuvaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅ Suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto